C'è un detto che credo conosciate tutti quanti. L'auciello in 'a caiola o canta per raggia o canta per amore. Ecco, questo canto che sentiamo è il grido disperato di qualcuno che ha capito che oggi come oggi è molto difficile essere ascoltati, anzi addirittura non devono proprio sentire. E invece è importante che le voci che vengono dal deserto si facciano sentire, perché ciò che non va non va e bisogna capirlo, saperlo e possibilmente rimediare a ciò che non va. Quindi ascoltiamo questo brano che ha per titolo P' dispiett. P' dispiett di che cosa? Di chi magari non vorrebbe addirittura che questa persona avesse il coraggio di parlare. a te, sta 'nfronte a te.